balinde bade bancama abahlali base-Elephant Park eWells Estate nabebehlangene kule ndawo bephethe uxwebhu lwezikhalazo abathi bebeceba ukulinika usodolophu masipala iNelson Mandela Bay ubabalwa lobishe. Olilungu lasekuhlaleni uNolubabalo Doro uthi emva kwemigudu abayenzileyo yokuzama uceba ukuba abancede ngeenkonzo eziquka kuzo umbane, amalinge abo awele phansi iminyaka ilandelelana. Siyindlovu apha eyaqala bakhona 2017 uqala kuthumisa lamabubusi. Ngo2019 saye ke sabhalela umeya wayekhona ngela xesha sicela into bana sicela umbane. Uzisiwe ke sisi umbane but ekuzisweni kwawo umbane uziswa waye kwaphakathi kuba kwakuthiwa i-constructors azikhona ngela xesha kutyiwe imali sokwenziwa uphando. Kwathiwa ke kuzawubuyelwa kuthi. Sahlala ke sisi 2020, 21, 22. Ngo2022 saphinda sabhala into bana noko kaloku ibhlungu into bakubekho abalayitayo kubekho abangalayitiyo. And lo mbane wethu uyingozi, unamaxesha awe bhoze sibaninzi. Ebusika uyawa, kuyanetha uyawa, so sinalo ngxaki. Ngoku sisi wam eyona ndingamandla kudala ke ever since lo councillor wethu ukhoyo ebesesihlalweni kudala samcela into bana sicela akhe aze apha kuthi siphalaze le ngxaki yethu sinayo pha kuye yalo mbane, mhlawumbi yena xa siyiphalaza kuye uzawuyiva. Ayenzeki ke loo nto leyo sisi, qha into eyenzekayo usiye asiphathele unobhala wakhe. And unobhala wakhe xa sizapha phakathi kwethu ke sizizilwanyana kuba siphathelwa ihipo, siphathelwa igani apha kumiwa ngegani apha phakathi kwethu ngamapolisa. Sisithi ke phofu sifuna uthetha sibonisane ngale ngxaki yalo mbane sinawo. Oko ke sisi siye ngabantu abathenjiswayo. Umzekelo uba siyile sayocula pha etheni kuba sifuna into bana baze kuthi into eza kwenzeka sabizela amapolisa sifakwe i-tear gas. Nalapha evekini sisi siye samcela kukhansila oko siquqa phaa eofisini yakhe asimfumani ke sisi. Simane simbone eTV qha kuthiwa nanku kwawadi bani. Asimfumani apha kuthi. Kuthiwe ke akekho, kuthiwa akekho kuze unobhala. Ngoku besinesigqibo ke into yoba bazasiphathela u-MMC kunye nomama uLubishe baze naye apha kuthi. Oko sasilindile ke. Qha into eyenzekayo nethi kuviwe into yobana kukho intshukumo esiyenzayo uzawubona ingathi kukho intshukumo abayenzayo. Umzekelo ngoku kunomngxunyo obugrunjiwe apha. Bebethe bazasiphathela itransformer kuba besike sayocula etheni. Baza ke nalo mngxunyo bagrumba laa mngxunyo kha bawubharigeyithe nowubharigeyitha mind usihlala nabantwana apha. Omnye wabahlali nongafunanga kuchazwa igama uthi kudala besilwele ezingxaki kwayimeko yokungabikho kwendlela nombane ibachaphazela kakhulu. Ukwatyhola uceba ngokungabakhathaleli bengabahlali bale ndawo. Into yongabikho kombane kwalapha isichaphazela kakhulu kuba kaloku nxa ngekho mbane asikwazi kupheka. Sinabantwana funeka bavuke baye ezikolweni abakwazi uyenza loo nto. Ngenxa yento yoba umbane kaloku sithi sawufuna umbane kulo ceba sinaye angaphenduli into engathi yabambeka. Kudala ke sakhalaza ngento yombane nendaba yezindlu apha. Kuba kaloku uxanduva lethu thina ewe sesibadala thina kodwa bathini ngabantwana bethu. Ngoba ubona emehlweni omntana ubona ihlabathi kodwa owalapha eElephant Park ubona usizi nenyembezi. Kuba kaloku ngencedo uthatha umntana umse Green Acres uyomtyisa i-ice cream. Nxa ebuya nantsi indlu yakho kwabo iphephetheke nomoya. Athi nxa efika umntana afika sengenandawo ukuhlala sengenandlu. Sizamile ke ukubiza abantu mabaze bazosiphendula malunga nolwakhiwe lezindlu. Kodwa okoko sasilindisiwe kwathiwa nali thafa liyachetywa ngapha ku-N2. Silinde until namhlanje akho nto ivelayo. Kwaceba lowo wayesithe uyasichebela ithafa phaa uzasakhela kodwa kunanamhlanje. Namhlanje besilinde umeya. Kodwa umeya namhlanje kuthiwa akakwazi ukuza apha eElephant Park kuba kaloku isizathu. Umeya ulinde kuceba walapha. Uceba walapha khangathi hayi ungeza ngoku meya kuba kaloku ulindiwe eElephant Park. Ithi loo nto leyo umqobo onguwona mqobo nguceba wethu apha kwa 60. Nguyena mntu ungasikhathalelanga.
Njengoko kusondele unyulo lomasipala basekuhlaleni olucwangciselwe inyanga yenkanga, abahlali bathi banamathandabuzo okuba baza kuphuma bayokuvota kusini na kuba akukho nto yenzekayo naxa bevotile. Kwelethu ilandikamva lovoto simadola nzima ukuba kaloku nzima ukuvotela umntu okanye abantu abangazuzenza iimfuno zethu kuba kaloku laa voti yivoti emele uba masilungiselelwe ezi mfuno zethu njengabantu esibanyulayo. Ke ukuvota ke mntasekhaya mna ndinento ethi kungabanye nabanye kobonakala phambili xa kuvotwayo phaa kwi-vote and roll kuba umntu ungena yedwa ke lagumbi lovota. Asizothi savotela uphumbutho okanye sokwenza njani, umntu ozabe siva ipeyini ozobona uba makawupheke makaphose ke liphini icala umnatha ngokuva intlungu yakhe. Nangona usodolophu engakhange afike kule ntlanganiso, abahlali bathi abazukuncama ukwenza amalingo okufumana iinkonzo kwaye balumkisa ngelithi ukuba abahoyo abaza kudlulela kwabaphezulu ngezi zikhalazo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki, eGqeberha.